Guys, halo guys, lama tak bikin video ya. Saya malam ini akan bikin tutorial eh, oh, obat tradisional buat yang batuk. Nih, pakai jeruk nipis. Gimana caranya, Bang? Gampang lah. Ini dari zaman itu ya, nenek moyang dulu nih. Ambil satu itu nih, jeruk nipis, iris separuh. Ini jeruk nipis ya, bukan lemon, jeruk nipis. Nah, kita ambil separuh kayak gini, potong, lalu kita bakar dulu nih. Oke. Nah, oke teman-teman, kita taruh di atas bara dulu ya. Dia kita bakar sampai mendidih kayak gini nih. Kita taruh berapa menit. Tuh, kita tunggu ya. Tadi kalau udah mendidih baru kita angkat, kita dinginkan sebentar ya. Oke, kita tunggu dulu ya. Oke, sabar. Nah, kurang lebihnya mendidih seperti ini teman-teman. Tuh di belakang udah agak gosong. Baru kita angkat, kita dinginkan dulu ya. Oke. Nah, teman-teman, nih jeruk nipisnya udah dingin. Kita campurkan garam sama kecap ya. Nah, oke, kita siapkan sendoknya. Nah, jeruk nipisnya kita peras. Oke, nih, nah tadi kita bakar nih, kita peras dulu. Oke, juga sendoknya set sampai habis. Mantap cong. Kita kasih garam secukupnya, hak pridapan. Ala pridapan deh. Nah, kita kasih kecap. Ini bukan bumbu soto ya. Ini buat obat batuk tradisional kalau di tempat saya. Kalau di tempat kalian bagaimana guys? Tulis di kolom komentar. Kita aduk sampai merata. Dan jangan lupa ya komen udah nyampe mana video ini ya. Oke. Bismillah. Semoga sembuh dan mujarab. Abotoan guys. Aduh, tak kuat tuh. Bismillah. Celok. Celok guys. Wes guys, moga beres ya. Selamat mencoba.